Awel Trefor dwi'n swyddog hybu i Gomisiynydd y Gymraeg ac dwi yma heddiw yn Tŷ Gobaith i ddysgu mwy am y gwaith gwych sy'n digwydd yma trwy gyfrwng y Gymraeg i helpu teuluoedd Cymraeg yng Ngogledd Cymru. Ac yma hefo fi mae Kelly Hughes. Ac wyt ti eisiau sôn wrthyn ni am be di dy swydd di? So swyddog codi arian cynnwrthwyol ydw i. So mae hynna'n golygu bod fi'n dysgu sydd i fod yn godwr arian. A trwy hynna dwi'n cefnogi'r tîm codi arian efo bob math o bethau. Dwi'n gweithio'n bennaf ar Ynys Môn, achos o gan Sir Fôn ydw i, a gan mai fi di siaradwr Cymraeg y tîm fi sy'n gwneud y cyfieithu i gyd a gweithio hefo cymunedau Cymraeg hefyd. A be di dy hoff beth di am dy swydd? Wel, nes i mynd dechrau'r swydd yma 3 wsos cyn y cyfnod clo cyntaf, so dwi dal ddim wedi gweld sut mae'r swydd yma i fod mewn amseroedd arferol. Ond mae'n amrywiol iawn a dwi'n licio hynna, ond swn i'n deud yn hoff beth i ydy dim ots pa tasg dwi'n neud, dim ots sut mae'r swydd yn datblygu ac yn newid. Dwi'n deffro bob bora yn gwybod bod fi yn mynd i wneud gwahaniaeth yn y gwaith dwi'n neud a bod fi yn helpu plant a teuluoedd lleol. Dyna dim hoff beth i. Gwych. Ac pam mae'r Gymraeg mor bwysig i chi yma? Wel, elusen lleol ydyn ni, fel Tŷ Gobaith, a mae Gymraeg yn bwysig iawn. Fydd Nerys ac Angharad yn gallu siarad chydig bach mwy am sut mae hynna yn bwysig i'r teuluoedd a'r staff yma. Ond gan bod ni'n elusen lleol, da ni'n dibynnu lot ar cefnogaeth gan y cyhoedd. So, da ni'n gweithio yn agos iawn hefo'n cymunedau lleol. Da ni'n edrych ar ôl plant a teuluoedd ar hyd Gogledd a Chanolbarth Cymru, a tu hwnt hefyd gyda ni Hope House yng Nghrwys Oswallt. Da ni yn edrych ar ôl pobl yn Sir Gaer ac yn Swyddog Wythig hefyd. Ond mae'n bwysig iawn i ni bod ni yn teimlo fatha bod ni'n agos a bod ni'n rhan o'r gymuned. A mae'r iaith Gymraeg yn un o'r ffyrdd yna fydda ni aros yn agos. Be dwi'n ffeindio efo cymunedau Cymraeg, fel dwi'n dod o Sir Fôn, a mae pob yn nabod i gilydd yna. Mae lot o bobl wedi cael eu magu yn yr un lle. So, siawns ydy, mae rhywun yn mynd i nabod rhywun, leia nabod rhywun sy'n nabod rhywun, sef o rhyw fath o gysylltiad hefo Tŷ Gobaith. A mae hynny jyst yn neud i bawb teimlo yn agos atyn ni. A yr iaith Gymraeg ydy un o'r pethau sy'n gallu cadw ni'n agos at y gymuned, a mae hynny'n bwysig iawn i ni fel elusen lleol. Felly, beth o'n i'n ofyn i bobl wneud hefo'r cynnig Cymraeg ydy paratoi cynllun datblygu'r Gymraeg, ond be mae'r cyhoedd y weld o hwnnw ydy'r cynnig Cymraeg, y 5 pwynt yna ydych chi'n gallu gynnig trwy gyfrwng y Gymraeg. Wyt ti eisiau rhestru hynna i ni, os gwelwyd i fe? Iawn. So, pwynt 1 ydy'r pwynt mwyaf pwysig, swn i'n dweud, a hynna ydy pan mae teulu'n dod at Tŷ Gobaith i derbyn gofal, mae'r staff yn gofyn iddyn nhw be ydy dewis iaith nhw. A lle mae'n bosib wedyn, maen nhw'n ymdrechu i roed gofalwyr neu nyrsys sy'n siarad Cymraeg i gofalu am y plant a'r teuluoedd sy'n siarad Cymraeg. So, da ni yma yn Tŷ Gobaith efo'r pennaeth gofal, Angharad. Pan mae plant a teuluoedd yn cael eu cyfeirio at ni, da ni yn naturiol yn gofyn pa iaith maen nhw eisiau ni gyfarthrebu efo nhw, a pa iaith maen nhw'n cyfarthrebu efo'r plentyn. Mae'n dod reit naturiol iddyn ni yma yn Tŷ Gobaith. Mae gennym ni ganran uchel iawn o staff sy'n siarad Cymraeg, a mae'n rhywbeth sydd yn naturiol yma, ond yn amlwg da ni yn bwrpasol yn rhoi gofalwyr Cymraeg i edrych ar ôl plant Cymraeg. Briliant. A be mae hyn yn golygu i'r teuluoedd bod nhw'n gallu derbyn y gofal yna yn eu iaith cyntaf nhw? Dwi'n jyst yn meddwl bod o'n awyrgylch neis iddyn nhw. Maen nhw'n clywed y iaith, maen nhw'n clywed adre. A weithiau da ni'n gorfod cael sgwrsiau reit anodd efo teuluoedd a medru wneud hynny yn iaith eu hunain ac yn y Gymraeg. Mae o lot haws i'r teuluoedd. A hynna ydy pwynt 1 a'r pwynt mwyaf pwysig, a'r pwynt da ni'n mwy balch ohoni, really. Achos mae hynna'n bwysig iawn i'r plant a'r teuluoedd. Pwynt rhif 2 ydy bod gennym ni gwefan Gymraeg. So, da ni'n gweithio dan hosbisau plant Hope House. So, hopehouse.org.uk ydy'r wefan. A mae yna botwm bach glas ar y gwylod sy'n newid y wefan i gyd i fewn i Gymraeg. Pwynt rhif 3 ydy bod gennym ni nifer o staff sy'n siarad Gymraeg. Ar hyd codi arian, yn y siopa, ochr gofal. Da ni'n gwisgo adnoddau iaith gwaith i ddangos bod ni yn siarad Cymraeg. Yr ochr gofal mae o ydy printio ar eu gwisgoedd nhw. A mae gennym ni lot o staff sy'n siarad Cymraeg. O'r ochr staff, sut mae'n bwysig i staff bod nhw'n gallu siarad Cymraeg yn eu gweithlo nhw? Da ni'n
newid o Gymraeg i Saesneg a mae criw mawr o staff Cymraeg yma. A mae jyst yn rhywbeth naturiol iddyn nhw'n wneud yma, jyst siarad efo'i gilydd yn y Gymraeg ac efo'r teuluoedd, da ni ateb y ffôn yn Gymraeg. A da ni'n lwcus iawn o'r staff sy'n siarad Cymraeg yma. Pwynt rhif 4 ydy bod ni yn ateb y ffôn yn ddwyieithog. So, yn y swyddfa codi arian yng Nghonwy ac yn yr hosbis yma yn Tŷ Gobaith, os di rhywun yn ffonio, da ni'n ateb y ffôn efo cyfarchiad dwyieithog. Ac os di nhw eisiau siarad efo rhywun Cymraeg, rhan fwy ar amser mae yna rhywun yna i siarad Gymraeg. Os ddim, fydden ni gymryd manylion a fedrith rhywun ffonio nhw yn ôl wedyn. A pwynt rhif 5 ydy bod ni'n gallu cynnig cyfathrebiad Cymraeg i'n cefnogwyr sy'n siarad Cymraeg. So pethau fatha llythyrau diolch, cylchlythyrau, fydden ni yrru eto pam ma'n bosib, fydden ni yrru be bynnag yn y Gymraeg. So mae yna rhai pethau fatha mae'r adran loteri fel esiampl. Mae hynna wedi lleoli yn Lloegr. So os da chi eisiau siarad efo rhywun o'r adran loteri yn Saesneg mi fydd hynna, achos da ni, fel elusen, mae gennym ni y ddau swyddfa. Ond pam da ni'n gallu, mae'n bwysig iawn i ni bod ni'n siarad i'n cefnogwyr yn ei iaith gyntaf. A dwi wedi dyweld di yn sgwennu'r llythyron diolch efo llaw hefyd i'r cefnogwyr yn Gymraeg. Ie, hyn yn rhywbeth da ni'n falch iawn ohoni, a mae jyst yn bwysig pan mae rhywun yn cefnogi ni, mae'n bwysig iawn i ni bod ni'n gallu diolch iddyn nhw yn ei iaith gyntaf. Dwi'n siŵr bod pobl yn gwerthfawrogi'n fawr bod nhw yn cael cyswllt efo chi'n Gymraeg hefyd yn dydyn. Yndi, wel nes i gofrestru i dderbyn cylchlythyr ni'n Gymraeg, jyst i fi gael gweld sut oedd yn dod trwad, a mi ges i un i'w cwbl wsnosan ôl, a ddoth trwy e-bost, ac oedd yr e-bost i gyd yn Gymraeg, oedd y cylchlythyr i gyd yn Gymraeg. A pam nes i agor o, oedd o jyst yn teimlo mwy personol, achos oedd o yn iaith fi, ac oedd o'n teimlo bod hwn wedi cael ei gyrru yn bersonol i fi fel person Cymraeg, a nath hynna golygu lot i fi. A beth swn i ddeud hefyd ydy, os oes na bobl sy'n cefnogi ni'n barod, a da ni ddim wedi gofyn i dewis iaith nhw'n barod, mae hynna'n rhywbeth da ni yn trio datblygu yn symud ymlaen, ydy bod ni'n gofyn yn amlach beth i dewis iaith pobl. Ond os da ni yn cyfathrebu efo rhywun ar y funud yn Saesneg, a bod nhw eisiau cyfathrebu Cymraeg, dim ond eisiau gadael ni wybod, codi ffôn, gyrru llythyr, e-bost, be bynnag. Mae digon hawdd i ni newid hynna, a fel bod ni'n gallu symud ymlaen wedyn yn cyfathrebu yn ei iaith gywir. A da ni yn mynd i, mae hynna rhywbeth dwi yn trio datblygu. Neith o cymryd dipyn bach o amser, achos mae gymaint o bobl yn gweithio ar pethau fel hyn. Ond da ni'n trio datblygu'n symud ymlaen bod ni'n gofyn y cwestiwn yn amlach. Ond yn y cyfamser, fel dwi'n dweud, os da chi'n cyfrestru am digwyddiad neu rhywbeth a da ni ddim yn gofyn eich dewis iaith, please just gadwch ni wybod a na ni newid hynna. Gret. A sut ys di ati i gynllunio'ch gwasanaethau Cymraeg chi? Wel, fel dwi'n dweud, blwyddyn dwytha nes i ddechrau'r swydd yma, so dwi'n lwcus iawn, mae y iaith Gymraeg wedi cael ei cysidro o'r dechrau un. So mae angharad y pennaeth gofal yn siaradwr Cymraeg. So mae'r cwestiwn am sut maen nhw'n cynllunio y gwasanaethau yn y Gymraeg, mae hynna'n dod i angharad yn naturiol. O'r ochr codi arian, cyn i fi ddod yma, mi o'na godwr arian yn gweithio yma, oedd hi wedi bod yn gweithio yma ers cyn i Tŷ Gobaith cael ei adeiladu. So mae Luned wedi bod yn gwneud y gwaith yna o'r dechrau un. So mae pobl wedi bod yn defnyddio'r iaith Gymraeg o'r dechrau. A i fi wedyn, dwi'n lwcus iawn bod fi wedi dechrau ar sylfaen reit gry. So yn swydd i rwan ydy wneud yn siŵr bod fi'n dangos parch at y gwaith sydd wedi cael ei wneud, a bod fi wedyn yn gweithio yn symud ymlaen jyst i ddatblygu hynna'n bellach ac wneud yn siŵr bod ni'n cario ymlaen efo'r gwaith yna. Ac be fysa'n helpu chi yma rwan yn Tŷ Gobaith? Mae ganddoch chi'r cynnig Cymraeg mewn lle, ond be fysa'n helpu chi i barhau efo'ch cynnig Cymraeg ac efallai i gynnig hyd yn oed yn fwy o wasanaethau yn y Gymraeg? Wel, dwi'n gweithio fydd pobl sydd wedi gwylio hyn yn cytuno a gweld pa mor bwysig ydy o. Bod ni yn gallu darparu cefnogaeth, ond dau bod ni'n gallu darparu'r cefnogaeth yna yn y Gymraeg. Ond da ni mond yn gallu gwneud hynna hefo cefnogaeth gan y cyhoedd. So mae'n costio 6.5 miliwn bob blwyddyn i'r rhedeg yn gwasanaethau, a dim ond tua mis o hynna sy'n dod o ffynonellau statudol. So am y gweddill, da ni'n dibynnu'n hollol ar y cefnogaeth gan y cyhoedd. So i ni gallu darparu y gofal Cymraeg, da ni angen cefnogaeth wedyn gan y cymunedau Cymraeg i ni allu wneud hynna. So, da ni yma hefo Nerys, mam Bedwyr. So, Nerys, da chi eisiau deud stori Bedwyr i ni? Mae Bedwyr yn 6 oed, a da ni'n byw yn Llanrwst.
Mae Bedwyr efo cyflod hynod o brin o'r enw Coffin Siris syndrome. A mae'r syndrom yn effeithio llai na 300 ledledd y byd. Ac yn anffodus mae hyn yn effeithio Bedwyr yn feddyliol a hefyd gyda iechyd. Felly mae'n cael llawer o pwyntiadau yn ysbyty ac o'r aros i mewn a ballu. Mae Bedwyr yn symud o gwmpas. Mae o yn cychwyn rhedeg o gwmpas y lle hefyd a dechrau dod i nabod i'w ardal. Mae'n mynd i ysgol lleol, ddim yn cael ei addysg trwy gyfrwng Gymraeg. A da ni fel teulu, 4 ohonan ni, mam, dad, Gethin, brawd mawr a Bedwyr. Da ni wedi cael cefnogaeth gyn ti Gobaith ers 3 mlynedd nawr, bydd y Bedwyr ond yn 2 oed. Fel teulu, da ni'n derbyn amryw o gefnogaeth. Mae Bedwyr yn cael ysbaid yma 4 gwaith y flwyddyn. Mae fel teulu, da ni'n cael cefnogaeth gan cefnogwyr cefnogol tu Gobaith i ni fel rhieni i siarad, gael sefyllfa ffonio ganol nos a falle fynd i'r problemau. Ac fel teulu, mae brodyr chwiorydd yn cael mynd allan am y diwrnod, cael galwad a ffôn, cael pecyn gofal a falle gan y cefnogwyr teuluol. Am hefyd, mae yna gwasanaeth cefnogi fel cwnsela os oedd angen hefyd i'r teuluoedd. Briliant. So mae bob un ohonych chi o ran y teulu yn cael help neu cefnogaeth mewn rhyw ffordd gyda ni? Bob un. A sydd yn wych achos sa'r un ni'n colli allan, da ni'n gyd yn cael yn teimlo bod ni'n rhan o teulu tu Gobaith a da ni'n gyd yn cael yn cefnogi mewn gwahanol ffordd a da ni'n cael neud yn teimlo'n unigryw bod ni yn cael yn cefnogi yn annibynnol ond eto o dan y banner tu Gobaith. Ie, a dal fel rhan o teulu chi a teulu ni fel. Bendant. Mae e yn teulu tu Gobaith. A pa wahaniaeth mae di wneud i chi fel teulu i allu cael y cefnogaeth yna trwy tu Gobaith? Mae'r cefnogaeth i fod yn wych. Heb cefnogaeth tu Gobaith, dyn nhw'n gweld lle fysa ni. Mae di bod yna yn gefnogol mawr pan o Bedwyr wedi bod yn ysbyty. Pan mae pryderon teuluol yn ystod amser Covid neu just yn poeni amdan beth sy'n digwydd efo pwyntiadau a ballu. A mae tu Gobaith wastad bod yn gefnogol iawn a wedi bod yn rhoi y tawelwch meddwl i ni bod ni ddim ar ben yn hunan. Mae nhw'n helpu, wel, da chi'n helpu i wneud siŵr bod ni'n gwybod bod ni ddim ar ben yn hunan, bod y cefnogaeth yna, os ni eisiau ffonio dydd neu nos, mae wedi bod yn wych. O, briliant. A ydych chi yn derbyn cefnogaeth trwy gyfrwng y Gymraeg gan y teulu Cymraeg ydych chi? Yndan. Mae'r cefnogaeth i gyd wedi bod trwy gyfrwng Gymraeg. Mae Bedwyr yn lwcus mae'n dod yma am cyfnod ysbaid a mae'n cael yr ysbaid drwy'r gyfrwng Gymraeg. Mae'r brawd mawr yn cael y cefnogaeth gan y teulu cefnogol a mae eto trwy'r gyfrwng Gymraeg sydd yn helpu achos weithiau plentyn 12 oed eisiau mynegu hun a ddim yn sicr weithiau neud o trwy'r gyfrwng Saesneg. Felly mae hwnnw trwy gyfrwng Gymraeg ac eto da ni fel teulu yn gallu ffonio chi a siarad efo rhywun Cymraeg. Briliant. A be mae hyn yn golygu i chi fel teulu i allu cyrchu'r gwasanaethau yna trwy gyfrwng y Gymraeg? Mae'n hollol bwysig achos teulu siarad Cymraeg ydyn ni adra. Mae Bedwyr yn cyfarthrebu yn Gymraeg yn yr ysgol. Mae'n rhywbeth pwysig dyn ni eisiau parhau a wneud yn siŵr sydd yn cario ymlaen hefo Bedwyr i gwahanol lefydd mae'n mynd i. Achos yn anffodus i Bedwyr methu siarad, di methu deall iaith. Ond beth sy'n dda, mae Bedwyr yn deall cwpl geiriadau Cymraeg fel tita. Mae'n bwysig bod Bedwyr dal yn clywed hynna lle bynnag mae'n mynd, y cysondeb, fel bod o'n gwybod, wel ia, tita, bod o'n clywed yr iaith Gymraeg. Achos hyn ydy bywyd Bedwyr. A mae eisiau gwneud yn siŵr bod ni yn cefnogi Bedwyr gan gymaint a da ni'n medru. A dwi'n meddwl bod yr pwysigrwydd y iaith Gymraeg a bod o'n clywed yr iaith adra, clywed yr iaith yn ysgol ac wedyn ystod y cyfnod yr ysbaid yn bwysig iawn yn ei fywyd o i wneud yn siŵr bod y cysondeb yna i Bedwyr. Wedyn o leia bydd hynny gobeithio wedyn yn annog iddo fo datblygu iaith dwi'n gobeithio. Ac yr iaith Gymraeg mae'n mynd i datblygu yn y marn ni gobeithio yn y dyfodol. A mae'n bwysig iawn i ni fel teulu bod Bedwyr yn clywed hwnnw, yr iaith Gymraeg yn tu Gobaith. Bod ni fel teulu hefyd yn cael y cynnig trwy gyfrwng Gymraeg. Be amdan chi fel teulu, fel mam a dad a brawd, i chi gael siarad efo'r staff yn tu Gobaith yn Cymraeg? Sut mae hynna'n gwneud gwahaniaeth i chi? Mae'n gwneud gwahaniaeth mawr achos fel rwy'n sy'n siarad Cymraeg iaith cynta, mae'n naturiol i ni eisiau cyfarthrebu yn ein iaith cynta. A mae o mor gysurus cael trafod pethau sy'n mor bwysig i ni. Yn anffodus, da ni'n gorfod trafod pethau
reit agos i'r galon. Pethau sam llawer o deuluoedd yn gorfod trafod amdan cynllun gofal, cynllun diwedd bywyd a ballu. A mae'n neis cael trafod hynny yn iaith Cymraeg heb gorfod meddwl amdan o be di hwnnw'n Gymraeg neu be di hwnna'n Saesneg. Just siarad fel ydan ni siarad o dydd i ddydd heb gorfod stopio a meddwl, wel, be dwi'n tradeithio chdi fama. Mae'n just yn dod yn naturiol i ni. A dwi'n meddwl bod o hynny yn wych bod ni'n medru dod i ti Gobaith a teimlo'r cysur bod ni yn medru cyfarthrebu fel teulu oll, mam, dad, brawd, brodyr, gethyn a ballu trwy gyfrwng Gymraeg. So mae yna ddau ffordd swn i'n deud mae pobl yn gallu cefnogi ni. So maen nhw'n gallu cefnogi ni yn ariannol a hefyd cefnogi ni efo rhodd o amser. So ar yr ochr ariannol, mae yna llwyth o gwahanol ffyrdd i rhywun gefnogi ni. Maen nhw gyd i rhestr yn gwefan o chwarae'r loteri am pint yr wsos, rhoi rhodd reolaidd, cofrestru un o'n digwyddiadau ni. Ar y funud maen nhw'n rhithio, ond da ni'n croesi bysedd, fe gyda ni rhywbeth gwyneb yn wyneb yn dod. Dwi'n cyd iawn i wneud rhywbeth ar Ynys Môn. So, na i ddim deud gormod, ond da ni'n gobeithio fe na pethau'n dod yn y dyfodol eitha agos efo hynna. A so mae yna bob math o ffyrdd fydd i rhywun cefnogi ni yn ariannol, a fydda ni ddiolch iddyn nhw wedyn yn y Gymraeg, sy'n bwysig. Ond hefyd, mae pobl yn gallu cefnogi ni efo rhodd o amser. So un peth dwi wedi ffeindio rwan ydy, y mwyaf da ni'n datblygu sut da ni'n defnyddio'r Cymraeg, y mwy o waith sy'n yna i gyfieithu pethau ac i ddechrau gwneud siŵr bod gynnu ni yr adnoddau yna. A fi di'r unig un o fewn y tîm sy'n siarad Cymraeg, so fi sy'n gwneud y cyfieithu i gyd a'r prawf ddarllen i gyd. A mae pob yn gwybod os di rhywun wedi bod yn eista am oria yn cyfieithu rhywbeth, mae'n anodd iawn wedyn ail sbio a gweld camgymeriad. So beth swn i'n rili licio ydy, os oes yna bobl yn gwylio adra sef efo chydig bach o amser sy'n gallu cyfieithu, so eich bod rhywun yn gyfieithu rhan amser neu athro'n athrawes Cymraeg sydd i ymddeol eich efo chydig bach amser sbar. Beth swn i'n rili licio ydy cael grŵp bach o bobl i fi gael cysylltu hefo pa mae yna rhywbeth angen i gyfieithu, rhywbeth fatha taflen gwybodaeth neu cylchlythyr. Swn i'n gallu siarad efo'r pobl yna a gweld pwy sy'n ar gael, deud faint o eiriau sy'n yna, pa bryd dwi angen yn ôl, gofyn wedyn os oes na rhywun yn fodlon ac yn hapus i gyfieithu hynna, a wneud hynna wedyn rhyddhau chydig bach amser i fi gael gwneud y siŵr bod fi yn gallu gweithio hefo'r cymunedau Cymraeg a ffocysu mwy ar y ochr codi arian. So mi fydd y gwybodaeth i gyd ar yn gwefan, ond os oes na bobl digon hapus i helpu ni hefo hynna, jyst gwrwch e-bost i fi kelly.hughes@gobaith.org.uk a swn ni yn ddiolchgar iawn am yr help efo'r ochr yna. So mae yna ddau ffordd pwysig iawn wedi bobl helpu ti Gobaith felly. Oes. So ti'n gallu siarad neu trwy'r broses o baratoi cynnig Cymraeg? Iawn, so oedd y tu adag dolyg dwi'n meddwl pam nes i dechrau sbio arno fo. Ges i gyfarfod efo'n rheolwyr ac oedden nhw'n gofyn i fi i edrych ar sut fysa ni'n gallu datblygu sut da ni'n defnyddio'r iaith Gymraeg. A y peth problem sgynna ni'n tu Gobaith ydy bod ni'n briliant am beth da ni'n gynnig yn y Gymraeg, ond dydy pobl ddim yn ymwybodol o beth da ni'n gynnig. So dyna oedd y gap o'n i eisiau trio gwella, a wedyn eisiau ddod o hyd i'r cynnig Cymraeg, ac oedd hynna jyst yn union ben i chwilio am, heb i fi hyd yn oed bod yn gwybod na dyna o'n i eisiau. A oedd y broses yn hawdd iawn reit o'r dechrau un. Nathon ni siarad trwy e-bost dwi'n meddwl yn y dechrau. A da ni wedi cadw mewn cysylltiad trwy'r broses i gyd. Da ni wedi cael dipyn o gyfarfodydd ar Teams neu Zoom neu be bynnag. A mae'r cefnogaeth wedi bod yn briliant. So diolch yn fawr am y cefnogaeth da ni wedi cael trwy'r peth i gyd. Sut nath o ddechrau oedd y holiadur. So maen nhw'n gofyn llwyth o gwestiynau am be da ni'n darparu ar y funud a be di'n gwasanaethau Cymraeg rwan. Ac oedd yr holiadur yna mor syml i wneud, nath o mond gymryd i'w 10 munud chwarter awr i fi wneud. A o hynna wedyn nath o roed canlyniadau a sgôr am bob pwynt. So oedd hynna'n dangos i fi, y sgoriau isal oedd yn dangos reit, fanna dwi eisiau sbio ar sut fydden ni wella. Ond hefyd oedd yn dangos lle nath ni sgorio'n uchel. Ac oedd hynna'n helpu siarad dros efo rhywun allanol. Achos mae'n anodd weithio pan mae rhywun yn gweithio o ddydd i ddydd i weld beth da ni'n gwneud yn dda. So oedd hynna'n helpu i gael y sgôr a hefyd i trafod efo rhywun allanol i rhywun yn gallu deud reit, hein ydy'r prif bwyntiau i ni helpu wedyn i gallu greu y cynnig Cymraeg. O hynna wedyn nathon ni ddrafftio'r cynllun
ac ail ddrafftio, trydydd ddrafftio. Ges i llwyth o gyfarfodydd mewnol, achos o'n i'n gosod targedau i llwyth o wahanol bobl, so o'n i'n gorau nid siŵr bod pawb yn hapus efo hynna. A nath ni fynd trwy, ges i chydig bach o adborth wedyn gen gwahanol aelodau o'r tîm hybu. Ac oedd hynna eto proses hawdd, a wedyn nath ni gyrru fo i'r Comisiynydd i gael y cymeradwyaeth. So, proses hawdd a proses nes i fwynhau, ddweud y gwir. Dwi'n falch y glywed. Ac yn ola, be fysa dy gyngor di os oes unrhyw un yn gwylio yr cyfweliad yma ac yn meddwl, be fedra i wneud yn yn elusen ni i hyrwyddo'r Gymraeg, be fysa dy gyngor di iddyn nhw? Swn i'n deud 100% i fynd trwy'r broses cynnig Cymraeg, achos mae jyst yn neud i rywun ailfeddwl a mae dda weithiau cymryd cam yn ôl ac asesu lle ydych chi ar y funud i chi gael gweld wedyn be di'r ffordd gorau i symud ymlaen. Be nes i ffeindio efo ochr ni oedd mae derbyn y cymeradwyaeth a mynd trwy'r broses ei hun jyst i helpu rhywun chydig bach o pŵar tu ôl i be o'n i'n ddeud. Achos dwi wedi bod yn trio gofyn y cwestiynau yma ers dipyn, a dwi'n lwcus iawn o fewn yn elusen ni, mae gen pawb parch mawr tuag at iaith Gymraeg. So dwi wedi bod yn siarad efo bob math o bobl o'r tîm cyfathrebu, tîm sy'n rhedeg y wefan, y bas data, a bob tro dwi wedi gofyn am rhywbeth, maen nhw wedi ateb efo yn syth. So dwi wedi derbyn cefnogaeth o fewn yr elusen ni o'r dechrau un, ond mae hyn jyst i helpu jyst rhoi chydig bach o pŵer tu ôl i hynna. A jyst mae'n dod yn naturiol i rywun sy'n siarad Cymraeg i ofyn y cwestiwn yna reit o'r dechrau. Ydy ni angen cyfieithu hyn? Ydy ni wedi meddwl am yr ochr Gymraeg? Ond i bobl sydd ddim yn siarad dwy iaith yn naturiol, weithiau di'r cwestiwn yna jyst ddim yn dod i meddwl rhywun. Ond mae'n mynd trwy'r broses yma, be mae hynny wedi gwneud ydy jyst agor y sgyrsiau yma. A be sydd wedi digwydd o hynna ydy bod pobl yn gofyn y cwestiwn yna yn gynharach, a heb fi yn gorfod gofyn. So mae pobl rwan o fewn yr elusen yn dod at fi a dweud, dwi eisiau gwneud holiadur a swn i'n rili licio gyrru fo allan yn y Gymraeg hefyd, fe di gyfieithu. A gret, briliant, wrth gwrs, mi na i gyfieithu. Ond mae jyst i agor y sgyrsiau yma i bobl meddwl am sut da ni'n defnyddio'r iaith Gymraeg. A mae'r broses mor hawdd, a swn i'n dweud, mae o werth bob munud o wneud, achos mae jyst yn wneud i rywun ailfeddwl, asesu be maen nhw'n wneud, a agor sgyrsiau pwysig o fewn sefydliadau gwahanol. Gwych. Dim ond hefo cefnogaeth gan y pobl Cymraeg. Os da ni eisiau parhau ddarparu y gofal yma yn y Gymraeg, dim ond hefo cefnogaeth y cymunedau Cymraeg, byddwn ni'n gallu gwneud hynny'n symud ymlaen. Gret, diolch. Brilliant, diolch. Da ni newydd glywed yn fanna am cynnig Cymraeg tu Gobaith. Yna i egluro chydig mwy wrthych chi rwan am be yn union ydy'r cynnig Cymraeg. Cynllun gan Comisiynydd y Gymraeg ydi o. Mae elusennau a busnesau'n gallu bod yn rhan ohono fo, ond mae o'n ffordd o roi gwybod i'ch defnyddwyr gwasanaeth chi, i'ch gwirfoddolwyr chi, i'ch cwsmeriaid chi, be yn union da chi'n ei gynnig yn Gymraeg. Dyma chaddewid chi mewn ffordd o wasanaeth Gymraeg i'r bobl hyn. Da ni eisiau bod o mor amlwg a phosib i bobl wybod be yn union fedrwn nhw ddisgwyl ganddoch chi yn Gymraeg. Tu cefn i hwn, wrth gwrs, mae yna waith cynllunio, a da ni'n annog sefydliadau i lunio cynllun datblygu'r Gymraeg, sy'n gosod targedau i ddangos be yn union da chi'n mynd i wneud yn Gymraeg, sut da chi'n mynd i wneud o ac erbyn pryd. Ar ôl chi fod trwy'r broses honno, hefo help aelodau o'r tîm hybu Comisiynydd y Gymraeg, mi fyddwch chi yn cael cydnabyddiaeth swyddogol wedyn y Comisiynydd ar ffurf y cynnig Cymraeg. Da ni'n gofyn i chi wedyn roed ar eich gwefan, rannu fo'r Facebook, dathwch efo'r byd bod chi wedi cael y cynnig Cymraeg ac anogwch bobl i gysylltu hefo chi trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae o hefyd yn ffordd o reoli disgwyliadau, achos trwy nodi yn union beth sydd ar gael yn Gymraeg, mae pobl yn gallu gweld beth sydd ddim ar gael yn Gymraeg ar hyn o bryd hefyd, felly ydych chi ddim yn siomi pobl. Mae nifer o sefydliadau yn hoff iawn o'r ffordd yma weithio, maen nhw weld o fel rhywbeth cadarnhaol iawn, felly be am i chi fod yn rhan ohono fo. Os da chi'n gweithio i elusen neu'n gwirfoddoli hefo elusen, cysylltwch efo'r tîm hybu. Mae pethau'n haws nag erioed mewn ffordd erbyn hyn, gan yn bod ni'n gallu gweithio'n rhithiol hefo chi hefyd. Mae'n hawdd iawn i drefnu sgwrs, a fedrwn ni arwain chi trwy'r broses o fod yn rhan o'r cynnig Cymraeg.
Hefyd, i unrhyw rhai sydd hefo diddordeb, da ni wedi clywed Kelly yn sôn am bwysigrwydd gwirfoddolwyr mwyn iddyn nhw allu cynnig gwasanaethau Cymraeg i deuluoedd yn Tŷ Gobaith. Felly, os ydych chi'n gwylio hwn ac yn meddwl, mae'n rhywbeth swn i'n hoffi wneud, wel, cysylltwch efo elusennau'n lleol, neu mae'n bosib y byddwch chi eisiau cyfrestru ar wefan Gwirfoddoli Cymru, allwch chi gyfrestru yno fel gwirfoddolwr a pori trwy'r cyfleoedd sydd yna i wirfoddoli ar hyn o bryd. Byddwch chi hefyd yn gallu gweld pa gyfleoedd sy'n chwilio am siaradwyr Cymraeg yn benodol, neu sy'n rhoi cyfle i chi ddefnyddio'r Gymraeg tra'n gwirfoddoli. Dylai bod cyfleoedd hynny hefo'r logo iaith gwaith yma arnyn nhw. Os ydych chi efo diddordeb mewn bod yn rhan o'r cynnig Cymraeg neu eisiau dysgu chydig bach mwy am sut fedrwch chi fynd ati i gynllunio'ch gwasanaethau Cymraeg, cysylltwch efo tîm hybu Comisiynydd y Gymraeg. Da ni ar Facebook, da ni ar Twitter, da ni ar LinkedIn, neu fedrwch chi fynd i'n gwefan. Mae gyda ni e-bost hefyd hybu@cyeg-ulk.cymru ac mi fydd un o'na ni'n dod yn ôl atoch chi.